IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Saan na naatipa tinabig sa tudo para iti historic All-Filipino Championship match iti kadaratan iti Busan, South Korea. Dito ikat kalpasanan na ibulsa ti University of Santo Tomas Tanaw tandem da Kyle Progela ken Sofia Pagara iti na isang sangayan na pangabak iti karera dagitoy kalpasan a kinigtot dati tandem iti Alas Pilipinas na isuda Sisi Rondina ken Bernadette Pons wenno ti mauawagan a si Pons iti nadagket ngay ayam iti score 21-18, 21-23 tapno ag kampyon iti FIVB Beach Pro Tour Futures iti laing kalmana. Usara iti napinda sa panagposisyon kadagiti tira ken nairot a depensa. Ginundawayan da UAAP Season 88 MVP ani Progela ken Pagara iti krusyal alaban iti likod iti nabasa a kadaratan. Kinandado dagiti dua iti perfect 6-game sweep iti kabuklan iti torneo manipod qualifiers ang hingga iti finals kontra kadagiti gannaet a teams ken pada a Pilipino tapno maiyawi iti gold a medalya para iti Pilipinas. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.